Samahan si Joey Habana Lim Bicol Connection. Bicol Connection. Mayo man okasyon mo niyan, pero pinaabot ko yung mga kaibanan natin digdi sa Banwan Camilahor. Tanganing maimbitaran man ang mga taga dyan sa Barangay Nindo, tanganing mahiling manindo ang bagong evacuation center. Magayon ba tayo? Ha? O pag mayong pandemya, pwede na kita magparelihan digdi. Basketball, tama tayo. Madakula po ang pasasalamat ko kay Congressman Elray Villaperte tang sa mga pong barangay, pinatugdukan niya ng evacuation center. Salamat sa pagtabang ni Kong Elray. Sana po, di siya magsawa sa pagtabang sa mga tao. Magibo kami digdi ng gulayan sa sa Kapitolyo. Ang katotohanan nga ni, nagkukuha nga ni kami ni mga empleyado na gusto mo magtanong, tapos yung mga natanong, ipapanauman namin. Kaya nagpuan kami sa Sadit. Igo po kami digding siyam na gulayon ng mga tanom na pipino, patola, upo, okra, sitaw, mariguso, kalabasa, wing bean or puro pagulo. Ini pong produktong ini, napapaduman po minsan sa visitation po, tinatao po siya as relief. May dalawang warehouse kaming pinag-ibutuman na kung mahiling manindo, sa mga maabot na semana, yung mga tatao magmanahe, mag-apply na. Dahil mag-ibo kami ng tahian dyan, magtatahi kami ng mga uniforme, maski mayo pang school, face mask, PPE, tangani makatabang man sa mga tao na may trabaho. Tama dahil? Mabuhay ka mo! Laban po namin ni Speaker Alan. Pinaglalaban po namin ni Speaker Alan Cayetano kasama ang mga grupo namin na dapat ang gobyerno ngunyan magbigay ng tag 10,000 ayuda, pero ang gusto namin sa gabos na pamilya. Gabos na pamilya dahil gabos man apektado kan pandemya. Kaya ngayong araw, nagpili siya ng 400 na pamilya hali sa iba't ibang distrito kan probinsya, iba't ibang banwaan, at ang napili niya ay kayo po. Espesyal po na aldaw ngayong pong araw dahil napili ang Rinconada area na maging usad sa mga pilot areas sa 10,000 pag-asa program ni Alan Peter Cayetano. Kaya ngunya na aldaw, ang lambang na yaon digdi, hali sa malalayong lugar, del Gallego, Lupi, Karamuan, Sangay, pagpuli nindo, nagpagal ka mo, makakareceive ka mo ng tag 10,000. Iwag, maraming salamat Congressman Alan Peter Cayetano. Sana dahil ka magpundo sa pag-isip ng mga maray, makabagong programa na ang Pilipino po talagang na panahon naghahanap ng mga bagong mga programa, lideres na talagang malalauman. So 10,000 sa gambang usad na sa atinguan. Congratulations mga manay, asin manoy. Gamiton sa tama, gamiton sa hanap buhay, pandagdag puhunan. So yan lang po, padangat ka mukhang pamilya Villaperte, padangat ka mukhang pamilya Cayetano. Alam ko napakahirap ng buhay ngayon. Huwag lang ka mo mawawalan ng pag-asa. Kaya mabuhay kayo! Salamat! Diyos mabalot! Mabuhay ang Pilipinas! Mabuhay ang Kamsur! Mabuhay ang pamilya Cayetano! Paano ba ka ng pamilya Cayetano? Maray sa information Tony Saison.
Sa transmitter site, si Abby Lindon Toralio. Yan man duman si Rodel Cesar. Katuwang taman ang sa tuyang mga karonda. Mapaabot ka na sa indang mga tiniripo ng mga bareta pagkikipag-ulay sa pwedeng maging newsmaker. Salawag kan sa tuya pong programa. Sa mga may kumpleanyo, happy birthday. May you have many more birthdays to come. So mga may kumpleanyo, pwede mo na magpakanton. Pwede man kita digdi yung panamiton kan sa indang kanton. Kundi dawa linubak po baga kampanahon. Ang linubak na kamuting kahoy nagsisirbing handa sa mga nagkukumpleanyo. Kundi man linubak na sa aba. Basta igwayan ng mantikilya sa asukar, dangan itong kinudkud na nyog. Itong lokadon ay pwerte na maray. Tapos uso ka ito ang barailihan sa mga hobinis na may kumpleanyo. Ngunyan, iyan ang mamimistang mga activity sa mga hobinis man. Dawa sa mga may edad na, di naiwasan na mag-celebrar. Pero ngunyan, dahil po kaning COVID-19, garo isisilibrata na sa satuyang pamilya. Na sa tuya pong kumpleanyo. Garo bawal baga magparapangimbita. Tabad mapicturan pa, ireklamo pa, makasuhan pa. Lalo na po sa talagang restricted na maray na mga lugar. Sa parte kan Metro Manila, ECQ. Kita digdiyo po GCQ pero may barita na dahil man dapat kita mahandal pero dahil kita maging kampante. Tan barita niya to, sa nabuada, may isa rong nabuhin nyo na tinamaan kan COVID-19. Ini pong Delta variant na ini, na marikasundan ng makaulakit. Kaya ini ang pigadit ang tapong nyan. Pero, dahil kita maghadit, sigun sa informasyon, nakarecover naman po ini. Kaya itong nakaagi pang bulan, kaya nagkaigwaman bagada ang gigibuhon na inaapod na mass testing, isa swab gayud sa mga residente. Sa sarong barangay dyan sa may parte ka na buwa. Baad ngunyan aldaw, magkaigwang mass testing para po makasiguro na mayong naulakitan ka positibo sa COVID-19 sa parte ka na buwa Camarines Sur. Dawa siya matataranta sa kamaha dit. Nakalog na pala niya sa nabuha. Kaya sana po, dahil man po kita kani, magkaigwanin problema. Kaya marayman po na magpasiguro talaga. Saka talagang kumbaga sa granular lockdown ang ginibumangkan na lokal na gobyerno sa pamamayo ni Mayor Persimbulan. Na itong pamilyang nagkaigwa ni na COVID, talagang dahil na pigparolawa sa pamilya ka ito. Dahil naman pigpara lawagan, pinabantayan po. Tangarig pong asigasuhon, monitoron ang sa indang kamugtakan, dangan pinag-swab test para maaraman kung siya libre na dahil naka-recover na po, both sabihon negative na sa COVID. Pero dahil kita maging kampante, magpasiguro manggirari kitang maglikay. Bawas-bawasan ta po magparapaki tiripon-tipon, magparapaki irerestoryahan
Lalo na kung dahil nakasurulot ng face mask. Kaya mga barangay council, nangurog na mga punong barangay, ang papel nindo po napaka-importante sa panahon na ini. Kung pwede, ang mga padre di pamilya, igwa ng baston na daradara pirmi, para ang mga aki ninda matakot na dahil na magpararuluwas sa senda mga harong. Na mga barangay tanod, barangay pulis, dakulang marayan sa indong papel. Para po, mailikay kita sa parting ini kan Rinconada area. Sa nagluwas pa man na bareta, July 13, 2021 pa daan na kumpirmang tinamaan kang COVID-19 sarong lalaking residente ka nabuha Camarines Sur na nagtatrabaho sa may party kan Bula. August 6, ngunya na taon, inanunsyo kan Department of Health Bicol na Delta variant po daya ini. Base sa resulta kan sa inda pong adal sa kaso na iyo ang naging enot na Delta variant case sa di kanatong lugar sa parte kan Rinconada. Malata sigun sa Provincial Incident Management Team, mayo man dahining travel history. Sambit ng pasyente. Na kung saan po na-quarantine ini sa municipal quarantine facility, matapos ang 14 days na nag-tiner siya sa sendang harong, pero kay itong panahon na nagpasiring sa sarong apira ka na magpa-share sa sarong department store ang pasyente para magbakal ng pagkakaan. Alagad maugwang bareta na naka-recover naman dapo ang pasyente sigun pa sa IMT. Na kung sa naging pahayag man sa lokal na gobyerno kanabuha, last July 26 pa da po naka-recover ang pasyente. Kaya bago pa man ang formal na anunsyo kan DOH kan kaaging Biyernes na paggabanggi, nag-meeting naman po ang MDRRM na buha asin sa indang kaibanan sa indang alkalde na si Mayor Persimbulan na kung saan naka-quarantine sa San Ramon Facility and Pamilya ang mga personaheng na-assign sa senda ang masa iraruman sa magkakanigong quarantine sa laog nin 21 aldaw. Asin doang beses na isa sa irarom sa swab testing. Kaya granular lockdown ang naging aksyon sa barangay. Sa may kukonsiderar na red zone ang 25 meters hali sa harong kanaging pasyente and orange zone sunod na 25 meters. Na kung saan nagigibon ang mass testing ngunyan aldaw sigun sa impormasyon sa red zone area. Itong sakop kan kumpirang metrong nabanggit ko. And maaraman ta na sana sa magluwas na resulta sana negative man po sindagabos sa sinambit ng barangay.
Ta kon sa in an katuyuan maraman kung may positibo pang iba o may nahawaan kan na Delta variant. Kaya nagpapadagos ang contact tracing sa pamilya, barangay, pati na sa pinagtratrabahuhan po kan pasyente. Mantang padagos man po ang apelasyon kan Department of Health na mahigpit na sundon ang mga panundon, health protocols na panlaban sa anong mga variant kan COVID-19. Pero dahil po kita magandal taan sa tuya pong mga opisyalis, paragos po na tinagigibo ang kabos na magkakanigong measures, preventing measures as in contact tracing and swab testing sa barangay. Na-consent po na ibareta na may positive o na may sarong lalaking nag-positive sa Delta variant. Pero naka-recover na po. Sana dahil na po ini maglakop. Sana dahil na po ini magdakol. Tama na ito. Bakong suba-suba po ini. Sa Manila, lockdown. Abutan na pong mautro pang ma-lockdown pa ang partikan sa tuya pong probinsya. Sa ang lockdown po, na ma-experience yan na kung gurano ka-dipisil. Pero ang pasalamatan talang sa mahal na Diyos naka-recover po ang pasyenteng nag-positive sa Delta variant. Dahil po kakayahon kan mga healthcare capacity kan Naga City, maging kan sa tuya sa Camarines Sur, kung ruso ang mga pasyente, kuning kaso magdakol po ang Delta variant sa Satuya sa Bicol Region. Kulang ang mga hospital tadigdi. Maringani ang Satuyang probinsya sa pahinginot ni Governor Mix Villaferte nagpagibunin na hospital. Asinapili po ang partikan Bula Camarines Sur na magkaiguanin Camarines Sur Provincial Hospital na nagagamit ng onya na isolation facility sa mga nagapopositibo sa COVID-19. And dakulang bagay po ini. Maswerte kita dawa diit an ira. Kung kikirikwintahon kasino na ang 4 billion na ira kan probinsya ng Camarines Sur na siniserbihan. 1,036 barangays. Namantang igwa dyan ng mga local government units dahil man lamang nakaisip igwa dyan ng mga LGU hospital. Kaya kung kukulangan po kita ng mga healthcare facility. Gasino naman ng BMC. Gasino naman ang BRTTH sa Legazpi na pang-gobyernong ospital sa ang BMC. Dahil ang ibang mga
lugar. Alagad ko na akin natututo sa tapang patent building siguradong magayon. Dahil napadako kaya yun po yung pigiling tang problema. Kung mag-ruso, magdagsa, kuning kaso magdakol po, maulakitan kan Delta variant sa parting ini kan Bicol region. Kung bagay na nag-positive kani sa parting ini kan sa tuyang distrito. Kaya ipangadyi ta na sana maanang naulakitan. Ta siguradong mamumroblema po kita. Magin ang sa tuyang mga healthcare facility, sabi ko na nga ni, magin ang mga doktor. Kung sa Indonesia, doktor na po yan. Eksperto na sa medisina. O paano pagkitang bako man eksperto, kaya dahil kita po maging kampante. Daita bali walaon po ini eh. Kung gusto ta pang dahil kita mag-agi ni na dakulang problema sa satuya pong mga buhay, sa satuyang mga salud. Dahil sa inaatubang tang health crisis, kanlintik, punyetang COVID na ini. Kung sa ini lupalop naghali, ading masing adi. Na iyo ang nagpabagsak kan ekonomiya, kan sa tong nasyon, maging kaniba pang pagtaraid ng bansa. Kaya kaipuan lang po gayon na magkasararo, magtinarabangan, tabangan taman po ang sa tong gobyerno. Tabangan ang kampante. Dahil aram tama na tapos ang iba dahil pasar o mas ala ng pamilya sing kapwa na tiba maka
Kaya siguro sa panahon na ini magpinipensya kita, daw ang pagmati ta kani yung quarantine na community quarantine na ini. Mga na ala sa sarong mga pamilya, kundi paano po masusuportaran ta. Although masimpil, makulog sa parte kan taong nalalockdown, tagarong man sana yung pinugutan ni hinangos, pero makita pong magiginibo tayo ni ang nagiging policy. Pag linakdown ka, pati trabaho mo, makang income, pati ang pagkabuhay mo, pagkakan mo, pangangaipo mo, sobra. Kaya sana po, dahil kita maging kampante, magsunod kita sa mga health protocol. Bawas-bawasan tayo magparapaki tipon-tipon, magparapaki istoryahan, lalo na kung man kamugtakan na istoryahan, kung harambugan sa naman na mag-agang harambugan, mas maray pa mag-stay at home ka mo, mag-tanom-tanom, sa indong aldaw. Kaya po, magtabang po kita sa government, tabangan taman ang mga frontliners ta. Pasalamatan taman ang mga medical team sa mga vaccination center, sa satuyang mga lugar na inaasikaso kitang magkabarakunahan. Although kaya kon si Presidente isip po kita. Kaya po itong gusto mo na po dyan na sinibapang nagtataba. Maging mahinaon lang po kita ka, boss. Iwasan ta. Kaya ading itong tabar niyan siya lang. Asin italbong siya sa 6 feet. Sa irarom kanda. Nagtuturo ka na, babae, lalaki, hubin, gurang,
maedad na, mga senior citizens, lalo nang nagka-repeat. At maluluya na po ang mga senior citizens ang pwersa kayan, dapat alalayan pirmi. Dahil ito nakabali pa naman sa nagka-kurulgan dahil po kan stampede na nangyari. Kaya ini man mga Pira de los Ubos, dahil magpara-puro-post basta sa mga Facebook. Nin makauura, stress na po ang tao sa totoo lang. May nadidepress na dahil sa mga bagong policy, sistema kan gobyerno, maging sa kakaigwatan ng sistema sa edukasyon na mga modular, online, dahil nabagang face-to-face, kaya may mga suicidal incident na minsan nangyayari. Dahil sa nadidepress na kita. Ani ba niya itong mga kababayan? Kaya po ng counseling, kan mga magurang, kan mga barangay health workers, matabangan kita kan mga kapadian sa sendang misa. Pakusugon ang buot, kan lambang namamanawa ang Pilipino. Mas pang iranita sa tuya pong kagurangnan asin sa tuyang pamilya. Pairalon ta po ang pagkamot sa Diyos, sa pamilya, asin sa kapwa. Tabaka ini po, kastigo na ini kan sa tuyang mahal na Diyos. Pagirumdum na ini. Na tiba, dahil sa mga modernong mga gamit ngunyan, na iyon na po ang nagiging permitang kapot-kapot, arog kan mga cellphone, mga laptop o kung ano pa. Nagiging uga ko na, di ba? Kung may sana itong bakong mga pornographic films. Nagiging ano na po kita, nagkukulang na gayud kita sa pagsadyos. Kaya ayun na ni ang nagiging resulta sa tuya. Garo baga niya ako ninyo penitensya, abo, garo naga. Garo na ako kita lalo na pag nagla-lockdown na, ay inay ko, Diyos ko, patawara kami kansa moya pong naginibong kasalan sa saimo. Palayasa naman ng COVID na ining lintik na COVID na ini sa kinaban. Grabe na pong perwisyo ang dinadara ka ini. Magin ang ekonomiya. Ini man pating presyo kan petrolyo, saro man na lintik ang presyo ka ini yung ining oil price sige sa naman ang taas. Sige pa ang taas kan presyo kan mga panginot na barakalon. Kaya ito pong mga lugar sa mga pamilyang nalalockdown. Hindi man ang taas kan presyo. Kulang man ang income, mapanganing income, iba nyatong kababayan. Dangan ini ngayang mga bills, mga utility bills, bayaran sa tubig, kung ano-ano pang sige sana kan mga taong nalalockdown, ribong na
Anisip ninday na apisindak ang government, pero daiman sa totoo lang. Ta sa iba nga ning sa China nga ni ang sinasabing iyo ang pigikanan kan punyit ang COVID-19 na ini. Maanalagod kitang ba? Dahil dahil talaga ba? Kan mag maghanap buhay kita, sir. Mai-stress lamang kita kani yung pigbabarita ta. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Ramadama Massage Oil. Talagang damang-dama ang ginhawa. Epektibo na, barato pa. Ramadama Massage Oil. Patuloy na binabantayan ng Department of Health ang pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa iba't ibang rehiyon ng bansa habang isinasagawa ng ating lokal na pamahalaan. Prevent, detect, isolate, quarantine, reintegrate strategies. Lalo pa nating paigtingin ang ating pag-iingat at pagsunod sa minimum public health standards upang malabanan ang pagtaas ng kaso at panatilihing ligtas ang ating mga pamilya. Pag-usayan ang ating pag-iingat upang kaligtasan natin ang angat. Kun ang hanap nindo malinig, malipot asin masiram na namit nin tubig. Yaon na sa Santo Niño, Iriga, ang Abi Aqua Cool Water Refilling Station. Abi Aqua Cool Water Refilling Station nag-agi sa magkapirang purification system nganing maging malinig asin masiram ang inumo na tubig. Abi Aqua Cool Water Refilling Station. Purified drinking water, your water that's worth every drop. For inquiries, look for Aurora B. Ilianza, located at 258 Villanueva Street, Santo Niño, Iriga City, or call 0912-676-6649. Ako po, si April Ardales, kang Arimbay, Legazpi City. Nagpapasalamat ako sa Ako Bicol Party List, hulitan at abangan akong makatraining sa saindang programa sa TESDA NC2, Heavy Equipment Operation. Salamat po kong Saldico and kong Pido Garbin. Dios mabalos, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List, katabang na, kasurug pa. Saro sa mga partikular na helang kan mga senior citizen ngunyan ay ang katarata. Pag iguwa ang katarata, ang paghiling mo ay malalabo, may puting layer na nakatakop sa imong mata. Kaya lang, mahalon talaga magpa-opera kan katarata. An Iberry ay epektibong bulong sa katarata asin iba pang namamatian sa panlalabo. An Iberry ay may bilberry asin ini gibo hali sa Estados Unidos. Epektibo man an Iberry sa glaucoma, pterygium, astigmatism, pamumula, pagluluha, gatol, asin makulog na mata dahil sa sobrang gamit ng cellphone asin computer. An Iberry ay mababakal sa Mercury, St. Joseph, Watson's asin mga suking butika. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White Cheesy Milky, ang creamy pa. Wow! Ang sarap! Yummy! High in calcium, helps make us strong. Go, go, go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White. Milky White, White, White. A message from PMA, PSMID, and kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Bicolano kita, sa
puso, asin, dugo, ipahiling ta sa gabos, sa tuyang pagkasararo. Ano man ang umagi, firme kitang nakatindog, ipahiling ta sa iba, marhay na lideradong makusog. Otonomiya na sa tong minamahot, kauswagan sa tuyang maaabot, pagpadangan sa banwaan, kapataw asin Diyos, Bicolanong puro nyog, rehiyong makusog. Magkabunyog ang gabos, para sa igagarahay. Kusog, Bicolandia. Gabos na sektor, kan sa tong runay. Kusog, Bicolandia. Progreso at pag-asenso, sa tong makukua, tindog Bicolano. Kusog, Bicolandia. Kusog, Bicolandia. Bicolanong puro nyog, rehiyong makusog. Kusog, Bicolandia. Bueno mga togang, balik po kita sa tuyang programa. Nagugurang na talaga sir. Sige pa lang kung taram, nakaupo sa microphone ko, ay pangyayaring buhay tayo ni. Sa mga nakatutok sa RPNDCKI, palayogan meaning good morning. Sa mga nag-view, nag-watching, good morning po sa Indo Gabos. Batiyong ko daw. Bakit ko lamang sa tuya nag-watching day ko nababati batiyong ko daw po. Ining gabos niya itong mga nag-watching. Good morning sa Indo Gabos. Si Deputy Chief of Police Villa Vergara Serino, good morning. Thank you so much. Si Bukal Manny Noble and si Shai Noble, good morning. Sa District Office ni Congresswoman Jo Sal Portono, good morning. Kay Kong Sal Portono and kay JP Sal Portono Jr., good morning. Barita ko, si BP Lini Robredo, nagpa-share man digdi sa Iriga. Ano daw kung nag-announce na kan sa iyang plano man sa maabot na 2022 election kung mapayangalo na sa politika o kung makandidatong presidente ka nasyon kan Pilipinas. Ta itong mga dakol na pagtubod na mga Bicolano kibipili ni kaya niyang magpresidente sa nasyon kan Pilipinas. Pero sa kulang ang pagtubod sa kakayahan niya na maging presidente ka nasyon kan Pilipinas, agdaon siya magkandidato na sa ng gobernador kan probinsya ng Camarines Sur. Ako, tamakusog ang pagtubod kung gaganahon niya ang laban for president. Ako na ko apo to nindo, mas gusto ko magkandidatong presidente sa primerong pagkakataon malay ta. Igwa lamang mailihir na presidenteng hali man lamang digdi sa Bicol Region. Pero kung may mga tao dyan o politiko na maloyang pagtubod kibipilin baka alukon o sabihan na magkandidatong gobernador sa probinsya ng Camarines Sur. Lalo na itong mga oposisyon na grabe ng marayan kainggitan gayod o kauyaman na dahininda dinadaog ang mga Villaperte. Sa totoo lang po kaya, mga Villaperte, kung baga sa performance, accomplishment, nahihiling man ang nasa inda pong talagang effort, trabaho, sincero,
nahiling man po na talagang may naginibong mga karahayan, lalo na sa pagtabang sa mga taga Camarines Sur, lalo na sa mga proyekto. Sabi ko na nga kung tutuson, 1,036 barangay kita sa Camarines Sur, kaya nindang serbihan. May mga eskwelahan, mga community colleges, may hospital, may mga evacuation center na pinaburugtak, pinahaman. Kung dahil lang pigpaparakurunta asin inuulang kan ibang opposition pagmati ko tarapos na tulos ang mga evacuation center ta sa Camarines Sur. So iba turnover na eh. May mga covered court pa. Dakulaw na tabang yan eh. May mga tinataan pa ni mga building sa mga merkado publiko, may mga scholars, may mga community hospital, may hospital, may government hospital, ang Camarines Sur. May community colleges, may mga sustainable livelihood programs, kaya nahihiling man talaga. Kaya lang ang opposition, dahil nahihiling karahayan kan administrasyon kan Villaferte. Puro karatan man na nahihiling nila. Opposition kaya. Gusto man ninda, gwa man sindang mako ang payudig di sa probinsya ng Camarines Sur na magkandidatong gobernador. Paano na so payo ninda sa taas isay na? Nahiling nindang pwedeng magkandidatong presidente laban sa administrasyon. Tang iniisip ninda, ini yung makakuha sinda ng malaban sa mga Villaferte. Tama sakit kaya po baga na daw kung sa Camarines Sur. Dahil nakagamot na, as in, dahil po sa naitanom ninda na mga programa, proyekto, tabang sa mga tao, kaya ang lumaban sa Villaferte giba. Kaya po yan po ang nangyayari, gusto kan mga nasa lado kan oposisyon, ipagparatutuldang si BP Lening magkandidatong gobernador kan probinsya ng Camarines Sur. Garubag ang pagtubod. Kung lumaban si BP Leni, inot dahil ki-question noon, pandua, baka ngaya ganaho naman ang laban sa pagka-gobernador. Ay, inda lang. Ako, dahil ako kayong tubod. Dahil si Luigi Villaferte, baka nga ni ang 1,036 na barangay, diit na sanang dahi ka ninalibot o nadumanan. Naigo pating daradarang mga tabang. Pagkakan, kwarta, ayuda kung ano-ano na sana, pati itik, may daradara, may bagas. Kunin ko kumpara mo man sa mga makarandidato, malaban sa mga Villaferte na ang daradara, turo tap-tap, kuro kumusta sa pangako ay inda. Sabi kan ibang mga botante, mapuna naman niya yung mga kuan ibang mga kandidato. Pagabot ngayon ng oras, lingaw. Pagabot ngayon ng oras, isnab. Pagyaw na ngayon sa pwesto. May mga mabuladas man na mga politiko na pagpaparabulahong kamo, para pangakuan kamo kung ano-ano na sanang pangako, na nagkakaparako. Bakong araw itong naramdaman na nindoan na ayuda tabang sa endo kan mga Villaferte. Sa totoo lang, iyan ang berdaderong katotohanan. Kung ko kumpara mo ang mga politikong mga ngako pa sana ng tabang, bakong iyo, o dumang ka na sa na katabang na sa endo kaysa man duman sa mga ngako pa sana nin tabang kuro kumusta taratap-tap. Ay inda tayo pero ten laban. Barita ako digdi sa kargong congressman sa Rinconada, Gobmix Villaferte, an malaban da Lady Mayor kansarong siyudad sa Rinconada, an malaban ki Gobmix. Kung tutuson, para yung ganador ning duwang ini. Kung di ko dyan nagsasabi na, igwa nga dyan pa din na
sabi, pirmida ang gaan naman ang saro ngayon dyan. Dahil pa lamang ngayon nakamati ng kadaugan. Pero ngayon sa iling mi, kung maglaban ngayon yan, makakanamit na ngayon ng kadaugan. Sisay mo niya ako. Ay, pangyayari niya ako. Pastidyo ka mo. Ay, dahil gusto mi talaga kayo ngayon lumaban. Ang Lady Mayor, sisay mo niya ako. Si Mayor Madil ngayon, gusto ming lumaban kay Gubmigs for congressman sa Rinconada area. Yung baga niya ako talaga nagluluwas. Ang malaban kay Gubmig sa Rinconada, Mayor Madel Alpilor. O kaya, perting laban ini. O digdi sa irigaan, nagsaro naman pala ng persa. Ang magpinsan, di sinunukoy ng Alpilor ang malaban for mayor. Ang kalaban, incumbent na gayo pati. Ang nakatukaw niya na presiding officer, Vice Mayor Rex Oliva. Kaya purti ang laban Kaya lang pero may baga naka-smile si Vice Mayor Rex Oliva. Garo nga niya ako pirming naka-smile ang Vice Mayor kan Iriga City. Ano din niya akong vote sabihon. Kung ang kalaban na Nunukoy Alpilor, ano po? O dyan po palan sa may barita kita na sa Camarines, sa Bicol Region, ang Camarines Sur, ang may pinakahalangkaw na bilang na kung saan naka-receive man in COVID-19 na second dose or mga nagkabarkunahan. Mas organisado, mas systematic ang pagbakuna kan probinsya ng Camarines Sur compare sa ibang mga probinsya. Ninulita kita sa Camarines Sur, dakol na pong nagkabarakunahan. First dose man yan or second dose man yan. Kaya pasalamat kita naglag si Gubmigs nin panduang vaccination site digdi sa Bao Community College. Kaya sa ibang mga taga-Rinconada baga, taga-partido karo, nakaarabot pa dyan. Magpabarakuna sa Bao Community College. Kaya sabi ka ni ba, salamat man nga kay Gubmigs bukasan pa ngayon yung Bao Community College para sa mga gustong magpabakuna. Pero digdi man sa kanya-kanyang LGU sa Rinconada, nagpapasalamat man ang mga taong nagkakabarakunahan maninda. Diyan man po sa LGU Bui, inanunsyo na dain na sinda mataonin travel pass para sa mga apor na pasiring sa Albay. Then maproseso pa ng travel pass para sa mga authorized person outside residence na mapasiring sa Albay. Yan kaya bagagaro requirements yan o dahil naman rin required. Sabi sa mga inotabarita kaya puwan pa ang travel pass kung malaog dyan sa party kan na Albay. Inaan na sinabi po LGU Bui na nagpaluwas daanin bagong guidelines o panuntunan o panundunan Albay Provincial Government tungkol sa pagkuha nin mga requirements kan mga taong malaog sa sinabit ng probinsya. Susug-subot sa Executive Order Number 27 Series of 2021 kan Albay Provincial Government. Sulaminting letter of exemption na sana ang kukuanon kan mga apor hali sa LGU of destination o sa Albay Safety and Emergency Management Office APSIMO na valid as in renewable makalipas ang 15 days habang antigen saliva test RT-PCR test man para sa bakong mga apor. O yan po letter of exemption na sana po bako na itong travel pass. Maray man. Takunoral daw ka makit-kit kuanin na travel pass, diba? Diyan ka pa maulakitan ni na COVID. Iniman pong mga hali sa National Capital Region, nagdadaragsaan na naman sa border point kan Camarines Sur. Bago pa po magsikad ang ECQ,
sa parte kan Metro Manila or ibang part of National Capital Region. Na kung saan po rorosoan na naman, kaya minsan grabe na naman ang trapiko sa Del Gallego checkpoint. Sa border control point. Taan mga hali sa NCR bago pa ang ECQ, talagang dakol na naman nagpurli sa Bicol Region ta nag-iwas ang iba sa ECQ. Siyempre, dahil po araw kayan, medyo stricto po ngunyan. Kaya po may mga negative results sinda. Nin swab test or antigen test. May valid ID. Dangan kung fully vaccinated na sinda, so card dapat darahon. Pwede na siguro para laogon. Pag valid pa ang sa indang swab test, negative swab test result or antigen result. Minsan igwang mga nakikipagdiskusyon, kaya inilalatag na lang nindaan mga protocols kan IATA, provincial government. Kaya hinahagad man po ninda na maging kalmado lang po ang mga pauruli dahil lang kitang inapod na mga health protocols ang IATF, lalo ng provincial government, na mapuruli sa kanya-kanya manindang mga banwaan sa Bicol Region. Para po iwasan da po ang pagkalat kaning COVID-19, lalo na ining Delta variant na marikas daning mag-ulakit. Tangariga maharang, pugunan na dahil na makalaog sa parting inikan sa tuyang probinsya, maging sa pagtaraid na probinsya, ang posibleng Delta variant positive na posibleng carrier na kan Delta variant na ini. Kaya medyo stricto mo niyan ang sa tuyang mga checkpoint, mga border control point, mga PNP ta dyan, asing kung positive ini. May mga volunteers pa dyan. May provincial incident management team kita dyan. Dahil kitang gayo po mabuisit o mauyam kung kita man po sinisitar, hinagada ni mga dokumentong dapat ipahiling ta bago po kita palaugon sa Bicol Region o paagyon dyan sa Del Gallego border checkpoint. Ano po? So 10 minutes before 10 o'clock in the morning, ayaw nga ni po, kaya importante po ano po kita sunod. As in, maging mainahon lang. Minsan po, dahil maiwasan na inaabot ng mga 1 hour, mayong irero-iro dahan. Mga bihikulo, lalo na sa pasiring sa Albay, sa may party palang kan Pulanggi, kasuod ba? Dahil hiro, mga 45 minutes, mayong hiro-hiro si bihikulo grabe ang checkpoint. Kaya, sa mga may appointment, kahururi. Sa mga malaog sa trabaho, entirong nagkahururi. Kaya po, talagang masakit ngo niyan. Naghihigpitan ng gusto. Sa mga border control point, palaog sa Albay, palaog sa Camarines Sur, lalo na po itong mga harali sa National Capital Region. Pero siguro, kung hali ka man lang sa Albay, o kung Albay man sa ang pagpaparaikot-ikutan mo, medyo maluwag man ang requirements. Pero itong malaog sa Albay, ang medyo higi-stricto ninda pong maray. Uy, jata, daraga daang namuot, nagibong ipabakal, ibintaan motorsiklo. Kan sa iyang ama, para makipag-date sana o makipaghilingan sa nabisto niyang lalaki online, ay pangyayari, ano?
Ano daw kaya minsan namumuot pa ang tao? Nakakagibonin na kabalasubasan. Dahil lang sa pusong namuot. Ano, Sir James, ano? Dahil sa pagkamuot, ano? O minsan, dahil sa pagkamuot, nabisto sa online o sa Facebook, nagwapitong lalaki. Mabuladas man kayo sa lalaki pati, makikipagalingan niya ko sa mo kung may pandate kita. Siguro na muot man sa wife, pabakal siyo, motor ka naman. Ay, pastidyo, ano? Ay, inda tayo. Igwa man na mumuot na day kontento sa saro. Ani ba baga mga artista garo, bado sa nakunminari ba yun mga agum? Oy, madali ng eleksyon, dapat sa tuya. Ang pagpili tayo itong kandidatong may maray lamang daw na reputasyon sa pamilya, sa iribanan kan mag-aragum. Saro yan sa dapat hilingon ta. Tapa ano, maayos nindaan sa endang mga namamanwaan. Iriwal sa mag-aragom halimbawa. Ngaya, kami po ngayon nag-iwal kan agum ko. Ako ngayang araw ka ni araw ka ni. Kung ang naagadan mong advice, teka man ma-advise ang tama. Kaya dapat nabili unta daw itong maray magpamilya, maray ang iribanan kan mag-aragom. Saro yan sa dapat daw na susugon ta, ano? No, diba, dulukon ta may mga nagpo-problemang mag-aragom. Ano? Tapos ano, manang i-advise sa'yo mo kung saro man na dudulukon mong politiko, suway man sa agom. Kaya dapat itong politikong nahihiling tang tunay ang iribanan asin pagkami narutan kan magagumiw man ang pilion ta. Dahil daw kita kan mga suruway sa agum na politiko ta nagraot na bagang kung may problema pala ng namamanwaan ninda. Masumbong sa politiko ta nag-iwal ang mag-agum. Ano man niya advice na ito nga nga agadan mong advice suway man sa agum, di ba? Okay, dapat hilingon tang marayaan ikadua dapat ang piliontang politiko si bakong mga parautang. Bakong man bawal mag-utang sa lay kan Pilipinas kundi dapat itong mga politiko tang bakong mga parautang ang pilionta. At ibad manang mautangan baka kung ano pa mangyari. Kaya dapat itong mga mayong araw kaya na istorya ang pilionta itong mga bakong parautang. Pwede man, basta tataong magbarayad. Bueno mga tugang, 5 minutes. May iba pa kitang impormasyon na ang liga kan mga barangay sa Camarines Sur, pinapahanda na ang mga lokal na konseyo sa posibleng worst case scenario dahil sa pagpapatupad ng ECQ sa National Capital Region. Ang mga lokal na konseyo sa probinsya kasumpay kan inaasahan na pagdating, pag-aarabutan, pagdaragsaan kan mga papuruli untang mga kababayan dahil sa pinautob na ECQ sa NCR. Mantang sinabi po na ABC President and ex-officio member kana Sangguniang Panlalawigan na si Nelly Largo, dapat senaryo na pwedeng mangyari kuning kaso man na magdakol ang bilang kan mga local stranded individuals, LSI. Kaya po na sigon Kilario na mas maging doble aktibo ang mga Barangay Health Emergency Response Task Force sa pagmomonitor sa mga mapurling mga kababayan. Nyato. Dapat man subot na buksan ang gabos ng Barangay Isolation Facility
na dadagusan kan mga LSI kuning kaso man dahil na kayang iakomodar sa pasilidad kan mga local government unit. Aminado po si Largo na kahit itong mga nakaaging aldaw, igwa talagang nakakaluso tali sa NCR na kung dai magiging aktibo sa pagmumonitor, pwede sir malusutan na naman ang mga barangay kan mas malala, mas makusog, barikas na mag-ulakit na variant, ining Delta variant na ni. O kaya, yan po ang pangapunan ka na ex-officio member, ka na Junta Provincial, ka na probinsya po ni na Camarines Sur. Iguana sana po kitang natatadang 1 minute, kaya mapaaram naman po ako sa programa. Salamat sa mga nag-Facebook Live, nag-watching sa programa. Salamat sa mga nagtutok sa mga transistor radio. Sa information, yaon dyan si Tony Saison, kapartner ko sa control, digdi, si Engineer James Oco. Si Abby Lindon Toralio sa transmitter and si Rodel Cesar. Ang sa tuyang PSG duman. Salamat po, kansayang pag-antabay. Stand by sa masunod na programa. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko, yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection, kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. The preceding program was a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers themselves and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan